Aç gözünü. Daha sana diyeceklerim var. Esaretten kaçtığın masp. Gariplerin sığınağı yüce Rabbim. Atasının, anasının kaderinde olmayan uzun ömür bereketini Akça kıza bahşeyle ya Rabbi. Burak'ını alacağız daha. Ve hak nasip ederse bir olarak gireceğiz. Kimsesizlerin kimsesi. Haindir bu Akça Hatun, hain. Senin her şeye gücün yeter. Baba. Ölmek istemiyorum. Ne dersin sen Karaca? Akça'nın haininin delili buradadır.